Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Kussa 45 Qasigiannguit, taavalu Siutaartoq 43 Nanortalik, immikkoortup aappaa aallartingajalerpoq. Kussat 3-0-imik siuaqqavoq. Unammilluarisi. Tassa immikkoortup aappaa aallartilerpoq, Taakkua naammassippata kampen spilleren toqqaasoqaruma. Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq kiisalu Siutaartoq 45. Nanortalimminngaanneersut unammipput. Tassani Kussak 3-0-imik siuaqqavoq. Isertitsisoralugit minutsit 24 ingerlareersut Kuka Lars Jeremiassen isertitsivoq. Minut 26 ingerlareertut Aqqalu Zeeb isertitsilluni kiisalu minut 40 ingerlareertut Aatu Løvstrøm isertitsilluni. Maannakkut arsartut paarlaapput. Paarlaapput. Paarlaasimapput. Siuteroormiut nummer 7 anivoq Bastian Rosing. Taavalu iserluni 115 Tommy Christoffersen. Ukua paasivagut normut atorneqartut. Ila. Naa. Aap, ukua marluk kisiisa. Ukua marluk kisiisa. Kisianni makkua normut atorneqanngillat. Suu. Okay. Aajuku aamma Kussammiut paarlaasimapput. Kim Løvstrøm. Saamiata tungaanut isersimavoq. Paarlassimarpasippaa Karl Leander. Aha. Aqqalu Zeeb aamma paarlatissimavoq Suulummik. Suu. Suulut Hansen. Soorlumi ilisarnartoq Hansenimik naggatilik. Suu, tassa takkua Hansenip kinguaavat aamma arsallaqqilluinnartoq. Kitinngooq, Kitip ernera. Suu, Kitip ernera. Erneriva. Aap. Maannakkut Siuterukkut periarfissarsiorput. Ai. Kisianni arsaq paggannerani aporamik. Sakkut Kim Løvstrømi aamma unamminermi uani. Ilimanaq utoqqaanerpaartarissagaat. Ila. Suu. Qassinik ukioqassua? 45-innarnik ukioqarpoq. Aatsaat. Inuusuttunnguuvoq. Aap. Suu. Maannakkut. Taakku aamma erninilu arsaqatigiipput. Alutornarpoq, arsaqatigiittut inersimasut pissartanngorniunneranni aamma qaqutigoorput taanna. Suu. Takukulanngilagut taamaattunik. Ila. Aamma Kimmi teknikkiluttuunnginnami. Aatu attavat. 22-nik ukioqarpoq. Ai, taamaalillutik Siuteroormiut hjørnertussanngorput. Periarfissangaatsiamik pissarsigaluarnerminnik aana arlalisinnaanera takusinnaavarput. Nummer 6, aamma nummer. Aamma illuatungaaniittoq tassuuna. Suu. Massakkut Siuteroormiut qeqqanorisussanngorpoq. Qutsiartup qeqqanut. Aammalumi målmand qulaatilaannguarlugu målmandip inortoraluaraa. Aamma hjørneqqittussanngorpoq. Hjørneqqittussanngorput. Tamatumuuna illuatungaaniit. Tassa periarfissanik siullernik atorluaanissaq Siuteroq pisariaqartippaa unamminermi uani peqataaqqilissaguni. 3-0 ingasalaarami. Oi. Aamma isertingajalluinnarpaa. Eeriup. Eeriup. Periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaa. Kisianni målit uniorlugit maannakkut Kussak målsparkertussanngorpoq. Steven Qutsiatsiartoq. Taakku siutereermiut siulliuffigigaat, taamaattorli Amos Rosbach aamma niaqummeqqinnerani siulliuvoq. Massakkullu Renip arsaannaavaa Suulut Hansenimut, Suulut Hansen, Kuka Lars, aana Kutimut. Kutimut, illortaavata Kim Løvstrøm. Kim Løvstrøm. Ai. Arsaarneqarpoq. Minik, qissiivilluni usimut Erimmut. Erimmut. Eriup målmandiminnut. Nuka. Nukamut. Erimmut utertillugu. Minik. Pernaammut. Pernaa naqqatigut Rokimut. Rokimut. Kisiannili Miniu tunniunnerluppaa. Renimilli siulliuffigineqarlutik. Amos. Kussammiut. Periarfissarsingajalluinnarpoq Suulut Hansen. Inuusuttunnguuvoq Søren Hansen. Aatsaat 16-inik ukioqartoq aatsaannguaq paasivara. Suu, 16-iinnarnik ukioqarpoq. Uani Nuka. Tassa paasineqarpugut siutereermi målmandia Aqissiamik ateqartoq. Nukaanni. Maani Nuka taaguutigisimavaa. Suulut Hansen eqqissiivilluni utertippaa Kimmimut, kisianni Suulut Hansen utaqqisimagami. Taamaalilluni linjevagti nappaaneratigut dommeri siggarmat siutereermiut siumut aqisussanngorput. Siutereermiut Pernaat piareersarpoq. Tassa Kussammiut nukarlersaat paanimiippoq, 16-inik ukiulik, aammalu angajullersaat 45-nik ukiulik. Assa. Ukiunik kingaatsiarpoq. Suu. Maannakkut. Aqissiap qummut. Aatu. Ai. Siutereermiut frisparkiliorput Amos Rosbach. Amos Rosbach. Taakku Kussaap anføreria. Annerpasippoq. Arsaq paggannerani. Aqillisinnerani takusinnaavarput. Sikkamini qalusooraa. Kinaamni Amos nikuereerpoq. Piareqqillunilu. Jan Nielsen maannakkut aqisinialerpoq. Kimmimminik Erik, Erik pigigaa. Kim Løvstrømip siulliuffigaa. Akulaallugulu Amos Rosbach tunilluataalaavippaa. Qutsingaatsiartukkut nuuppaa Kuka Lars Jeremiassenimut, Kuka Larsillu nassarlualaavippaa. Suu. Aammalu utimut Aatu Løvstrømimut. Aatu Løvstrømimut. Anisimammat. Anisimavoq, taanna sioqqullugu. Arsaq. Anisimavoq. Periarfissarujussuaq pissarsiaangajappaat anisimanngitsuuppat. Suu. Aammalu Kussammiut maannakkut arsaq siulliuffigeqqippaat. Ukuti. Ukuti. Ukutillu iserteriaraluarpaa målilli uniorlugit. Tassa periarfissarujorujussuit unammersuarnerup naggataani pingaaruteqarsinnaasut, aamma målimininnguanik nikingasoqarnerat pingaaruteqarsinnaasut, atorluarniarneruneqarsinnaagaluarput. Aamma uani unammineq eqqarsaatigissagaanni tamarmik periarfissarujorujussuarmik pissarsinikuupput. Massakkut Kim Løvstrøm ilumut naluussivoq. Amos Rosbachimut. Amos eqqissiivilluni naqqatigut. Susoqarsimanngimmat ingerlatiinnarpaa dommerip. Arsaq. Peernaa massakkut periarfissarsioraluarpoq kisiannili akeqqanik toqqiinnarlugu Aatu Løvstrøm. Siutereermiut aammami massakkut sekundit kingulliit arsamik kukkullattaartut tunniussinermini. Tassa taamaalillutik siutereermiut. Tunniunnerluttuulaaqattaarpaat. Suu. Immaqa tunniulluarnerulaartaraluarnikku. Periarfissanik Anna Rosing pissarsiseqqittalissagaluarpoq. Suu. Frispark. Frispark. Siuterummut. Taanna sioqqullunga ajassimagamikku. Bernat aqitsinissaminut piareersarpoq. Siuarsimasuit assut Kussaat inuusupput. Assorujuk. Inuusuttuarannguani, inuusuttuarannguup pillortaari taakku. Nuanneq. Suulukkut Ukutilu. Ukuti, aat. Suu. Uanga Ukutimik taaguusaariga. Ukuti. Ukuti. Suu. Aap. Imaallaat paasivara. Siuterumiu Bernattaat. Qanoriaraluaraa målmand siulliuffigalugu. Steven Skade eqqisseqqinnaarluni taakaarsi. Innarluni aamma 3-0-imik siuaqqalluni tuaviuutissaqannginnami. Suu. Tassa Qasigiarmiu Kussammiu siunissami takussaangaatsiartussani aamma holdiliorpasipput. Suu. Aamma ukiuni kingullerni arsartartut nukkassarneq aamma atugarivaat, aamma taamaalilluni nukkassartarnikkut unammillertarneq annertusiartuinnartillugu aamma Kalaallit Nunaanni atorneqaleraluttuinnartillugu naatsorsuutigineqarsinnaavoq siunissami. Sukkanerusumik, sakkortunerusumik. Sakkortunerusumik unammersuartarnissaq. Aamma nuannerpoq inuusuttorpassuit taama periarfissaqaleraluttuinnartut. Ilumut. Aammalu arsaaffiit imaattut ivigaasaqqaat atorneqalernerat kingorna. Aammalu neriulluta illoqarfinni allani amerlasuunik aamma taamaattoqalerumaartoq. Maluginiarnarami meerarparparujorujuit taamaattumik arsaaffittaarnikut illoqarfinni arsamik pinnguangaatsiartartut. Suu. Isertitseriaraluarpoq Malik, imaluunniit Bernat, kinguarsimasuusoq Bernat. Periarfissarujorujussuaq pissarsiarigaluinnarpaa. Pissarsiarigaluarpaa. Kisiannili Kussaap kinguarsimasuup eqquinnarlugu. Maannakkut qeqqanoorujussuanngorput. Siuterumiut. Målinik killalaarsimagami. Qanoq. Paa, aammalumi, linjevagteri taakku aalaterivoq. Målmandi annilaarpasissimagami, anniaqqaaleraluarpoq kisianni tununi taakku feltiaqqap iluani målmandi aporneqarami. Suu, feltiaqqap iluani akornuseqqarneqartussaannginnami. Suu, målmandi. Målmandi akornuserneqaqqusaannginnami. Aporneqarami taamaalilluni frispark siumut. Soorlu ukua Siuterumiut saassussineruleqqasut. Saassussineruleqqapput immikkoortut siulliit aappaata aallartissimatsiarnerani. Saassussaqattaaleqqapput. Suu. Kussammiut taarsiinermut kingorna suli imaattuleqqinngikkuni ukutikkut takusinnaasumik malillugit sukkasoorujussuupput. Suu. Sukkasoorujussuarmik saassussipput. Sukkat inuusuttuarannguit. Mi oqilaattunik imaluunniit oqilasuunik malitassaqarami taakku. Suu. Suu. Tumoorami. Sukkasuuliat. Sukkasuuliat. Qasigiarmiut qangali ilisarnaativissuaramikku. Sukkasuumik saassusseriasaartarneq. Suu. Aammalu teknikkerittunik arsartoqartarlutik. Takutiinnarpaamik suli Kimmi peqataasinnaasut ila. Tassami Kimmi aamma teknikkerittutoqaagami. Aamma pisariaqarami. Inuusuttuinnaaniarluni inuusuttuinnaasoqartannginnami aamma. Aqutsisuusinnaasunik ilaqartariaqartarami. Suu. Massakkullu Rooki. Rooki siani misiligaluarpaa målillu niorlugit. Tassa periarfissat takkutillattaapput ilaatigut immaqa målip tungaanut ingerlatiallanneqarnerulaarsinnaagaluartut. Anip. Saamiata tungaatigut asasaq. Siumut iluatsinngikkaa Kim Løvstrømip. Kussammiut qissiillutik tunioraannerminni Rooki tunisoorpaa. Saamiata tungaatigut periarfissamik kisiannili Kussammiut Jan Nielsen siulliuffigalugu. Amos Rosbachimut. Amos Rosbachimut. Siuteermiut maannakkut talerpiata tungaatigut Malik. Rookimut. Rookimut. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Kisiannili. Lars Nielsen. Piareeqqanerani arsaq peerneqarpoq. Taamaalillutik Kussammiut målsparkertussanngorput. Jan Nielsen. Tassa siuaallassimapput Siuteermiut. Suu. Immikkoortup aappaani aamma eqqartorsimagunarpaat kinguaqqangaatsiarpallaarnertik. Kim Løvstrømip. Suulummut, Suulup. Ukutimut, Ukuti. Naamik, Kuka. Kuka Lars. Kuka Lars. Taakku arpattarnerit assigiingajannermut. Paarlaattuullattaalaarpakka. Aamma paarlaasoqarpasilerpoq. Suu, paarlaavoq. Taaka aniartorpoq Rini. Inuuti isilerpa? Inuuterlu isilerpoq. Inuuti sungiusaasuuvoq. Aap. Naamik. Inuuti aallarteqqaannginnera aamma tupinnalaartuuvoq, arsallaqqittuuneq eqqarsaatigalugu. Ilumut. Ai. Ai, målmandi periataarnermini. Inuuti saassussiumallaqqittuuvoq aamma, teknikkerikkami aamma. Massakkut. Siuteermiut målspark. Målspark. Talerpiunermut saassussisoq tassuuna saamimminik aamma aqilaarsinnaagaluaruniuk immaqa periarfissaq pitsaanerujussuaq ilaminut tunniussinnaagaluarpaa. Ilumut. Kussammiut qeqqaniittut assut kingullerpaaq arsarluarput. Assorsuaq akimmisitsisaqattaarput. Suu. Soorunami periarfissaartitsisaraluarlutik kisianni arsarluaqaat. Assut. Massakkut Kussammiut målspark. Maannakkut maanga anorliarnerani pavaninngatsiarsuarmi nunasunnialaannguaq. Taava ingaasarnerpasilami maanga angutillattaavoq. Tipingi. Tipingi. Qanoruk mamartigaa siaasagaat ilaa. Ilumut. Maannakkut Siuteermiut periarfissarsioraluartut Kussammiunik siulliuffigineqarluni. Elias Rosbach. Elias aamma arsaq paggannerani. Imminnut sakkortuuliuffigitilaarami. Sakkortuuliuffigitilaarami. Normu qassiuna. Aamma takunngitsoorpoq. Amos Rosbach, mianersoqqussummik Kussammiut tunineqarpoq. Aappaa Siuteerumeersoq aamma normua takunngitsooratsigu. Normuni qulaaraluarpaa, imaana kilaasi. Suu. Janniluunniit taakku arlarinerpaat. Suu. Positioni malillugit taamanna isiginnaartut ikiuunnerani pissarsiariinnarnikuugatsigit. Inuutip siulliuffigalugu. Kim Løvstrøm arsamik ingerlatsivoq. Aammalu arpatassippaa Kuka Lars Jeremiassen. Lars Jeremiassen. Kuka Larsi talerpiusorujorujussuusoq malunnarpoq. Suu. Taamaattumik saammi talerpimmut nikinniarsarisaqattaarpoq. Aamma isertitseriaraluarpoq. Sakkuitsuaqqamik målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Siuteroormiut talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Peernaat Malik. Uterteqqillugu Peernaap qeqqani. Kilaasimut. Suu. Asasaq. Asasaq. Qutsiartukkut illuatungaanut ala. Ala. Rooki piareeqqagaluarpoq. Oj! Aamma målmandip annaallualaavippaa. Steven Skei pisuulluni Siuteroormiut isertitsinngitsuulaaqattaarpoq. Manna tikillugu suu. Suu, manna tikillugu. Steven Skei periataaqattaarnermini. Annaattajoornerani. Suu. Siuteroormiut suli maannakkumut isertitaqanngillat. Uani maannakkut Kussak saassussivoq. Ai. Soorlu annersimasoq Nalasoq. Nalasoq taaka. Suu. Anilaartariaqassuaat kisianni isersimaanni. Alapa Thorning. Ukutimut. Ukutimut. Alapamut uterteqqeriarnerani akeqqaminuinnartorpaa. Suu. Taaka Nalasoqaraluartoq arsaq anisinngilaat aamma. Suu. Ilaasa. Aatsaat anisinneqarpoq. Aatsaat anisinneqarpoq. Taaka Nalavoq. Joo. Kinami taavaana. Qilusuunnguatsiarami. Aap. Aatsaannguaq niuni siaarlugit maattorami. Aamma aatsaat arsaaffik misilikkamikku tupinnanngilaq. Sioqqani uunga arsaaffimmut nuupiloorluni aamma allaassooq. Pinngitsoorani allarujorujorujoruju. Kisianni sungiusarluarsimagaanni aamma. Tamakku pinngitsoorneqarsinnaapput. Tamakku pinngitsoorneqarsinnaapput. Siuteroormiut ilimmut nalunnerani inuutimooriaraluaraat Kussammiut siulliuffigaat. Aatu Løvstrøm massakkut ingerlatsivoq. Ataataminut. Ataataminut. Kim Løvstrømimut. Ukuti. Ukutimut. Ukuti Iliarsimut. Iliarsi. Ukutimut. Ukutimut. Eqqissivillutik tunioraaterujoq. Eqqissivillutik taakani saamiata tungaani. Talerpiata tungaani saassussarfimmi. Talerpiata tungaatigut tunioraaterujoorpaat. Massakkullu. Tassa neriartorfiup nalaani massakkut isiginnaartukitsunnguunikuugami massakkut inoqangaatsiaqqilernikuuvoq manna. Kisianni taamaakkaluartoq nipaapput assut. Suu. Inuutit arsaq anisiinnarlugu iliminooriaraluarnerani. Taamaalluni Alapa Thorning ilumut nalusiussanngorpoq. Kukamut, Kuka Lars. Elias Rosbachimooraluarpaa, Elias Rosbach ingerlaannaq utertitsereernermini anisittoorpaa, taamaattumik. Siuteroq, Asasaq, ilumut naluuppaa. Minimmut. Erik. Rookimooraluarpaa kisiannili Jan Nielsen siulliuffigalugu qutsiakkut Aatumut, Aatu niaqquminik Aamusimut. Aatu asserluarneqarpoq Siuteroormiunut peernaammik. Amos Rosbach, Sulu Hansen, torrallaavillugu isuatigut arpatassippaa. Aammalumi iserteriaraluarpaa. Sakkukinaalaanngualaaramiuk målmandiu torainnapajaarlugu. Suu. Inuusuttunnguaq. Søren Hansen. Hansen. Isertitseriaraluarpoq. Lars Nielsen. Nangaanngivilluni. Suu. Aamma arsallaqqittutoqaagami meeraallunili. Suu. Massakkut inuusuttuarannguugaluarluni. Pingaarutilimmik Kussammi inissikkiartortut ilagisussaavaat pinngitsoornani siunissami takujuagassarput. Suu. Aatuup Kuka Lars Jeremiassenimut, Kuka Lars Jeremiassen. Ukutimut. Ukutimut. Ukutip tunumut. Kim Løvstrømimut. Ernerminut. Aatu Løvstrømimut. Ukutimut. Ukutip Suulummut. Suulut. Ai, ai, aamma sakkortunaanngualaarlugu. Tuneriaraluarpaa, Kuka kisianni sakkortunaalaannguarlugu. Tassa saassusseriataaraluarput, tunioraatereernermi kingorna. Massakkut immikkoortup aappaa affaa ingerlareerpoq 68 minutsit. Sulilu 3-0-imik inerneri inisseqqallutik. Suu. Tassa periarfissanik pissarsisaraluarput. Aamma atorluarneqartartuugunik måli suli aamma maannakkumut amerlanerussagaluarput kisianni aamma målmand periataallaqqikkamik. Suu. Suu. Målmand tamarmik periataallaqqinnerminni målit taama amerlanerutiginngilaat. Siutermiut taarsiinialerput. Siutermiut kinamita? Marlunnik taarsiinialerput. Aap. Nummer 10, 18-ilu. Nummer 10, 18-ilu anipput. Nummer 10, Kilaasi Ludvigsen. Nummer 18, Ian Enoksen anipput. Kisianni paasinngilakka kikkut isernersut. Aamma atii naluagut. Tassa kiataa assigeeqqeqqinnaajugamik tamarmik kajortuullutillu qernertuugamik. Aqagumiimmi allanngussaginnarsivoq. Aqagunngaanniit unammisaq allanngorpata ersittassapput normui. Suu. Periaraluaraa iluatsinngikkaa. Siutermiut periarfissarsingajalluinnaraluarput. Taakku målmandi aamma annerpoq. Steven Skade. Steven Skade. Tusialaarlunilu una. Aajuna, arriillisinnerani. Seeqquminiguna tunnerliortoq. Seeqquminiguna tunnerliortoq. Maannakkut Kussammiut periarfissarsiorput. Aatu Løvstrøm arpatassinneqarluni. Suulummik. Suulummik. Ai. Ai. Frispark. Frisparkertussanngorput. Tassa aamma Aatu eqqaasinnaarpoq siornatigut aamma G-44-mut ilaallattaarnikuuvoq. Suu. Massakkullu Qasigiannguanut uteqqinnikuulluni Qasigiarmiunut iluaqutaalluarpoq malunnarpoq aamma unammineq aquppasippaa taassuma. Suu. Unammisut. Ai, aamma iserteriaraluarpaa kisianni hjørnertussanngorlutik. Aamma eqqaamavara Jan Nielsen tunorlerpaamiittoq G-44-nikoq. Aap. Taannalu aalajangiisuulluni målerami 1-0-imik kinguaqqallutik B-67-imut finalerlutik. Sivitsuummilu naligiinnarlutik taamaalillutik straffeqattaamik G-44 pissartanngornikuuvoq. Immaqa finalemi taanna inersimasuni ingerlasutuaq. Straffemi. Suu. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Kussammiut periarfissarsingajalluinnaqqissaaraluarput kisianni piffissakilluni aqigamiuk. Måli qulaatingaatsiarpai. Aajuna arriillisinnerani. Maliup Rockimut, Rock Malimmut uterteqqillugu. Saamiata tungaanut Asasaq. Kingulliulli isernikut. Attaangut eqqatsinniit maqaasinarpoq asit nalunnginnamigit taassuma. Suu. Allattupallakkamigit. Rockip. Pernaammut. Rockimut. Rocky peqataavallaannginnera malunnarpoq siorna. Ai. Malunnaatilimmi. Arsartaqattaaraluarpoq. Qaamaniakkakka malillugit. Aap. Massakkut unamminermi takussaavallaangaammat mianersoqqussummik tunineqar-, tassa mianersoqqussummik tunineqaraangamik ukua kiatikasiit qullartarpaat. Peernaat. Peernaat. Peernaat massakkut mianersoqqussummik siuteroormiut tunineqarpoq. Kim Løvstrøm illuanut diagonalimik. Suu. Jan Nielsenimut. Nielsenip. Elias Rosbach. Elias Rosbach uteriinnermini arsaq taakku tiguaa. Inuit pingasut akornanni presserigami. Suu. Alaba. Assut arsarluarpoq immikkoortup aappaani Eliarsi. Suu. Aammalu tornarpoq taama ukiukitsigigaluarlutik. Akisussaafferuumik tigusillutik arsarnerat. Tassami ila GM-imi akisussaafferujuugami Kalaallit Nunaanni GM-ernermi. Tassami. Atu Løvstrøm. Atu Løvstrømip. Sulu Hansenimut. Sulu Hansenimut. Sulu Hansen. Ei. Kuka tunigaleriaraluarpaa. Iluatsinngikkaалlu. Amos Rosbach. Amos Rosbach. Jan Nielsen. Alapamut. Alapa. Asasap. Alapa. Ukasiani Alapa iserteriaraluarpaa måli uniulaannguarlugit, tassa takugamigit målmand sassartingaatsiartoq. Iserteriaraluarpaa målilli uniulaannguarlugit. Minutsit 75-inngulerneranni suli Kussak 45 Qasigiannguanersoq siuteroormut. 45-mut siuaqqavoq. Siuteroor 43. Aa, 43. 3-0-imik. Kukkugaluaqaanga. Pernaat. Pernaat. Asasamut. Asasamut tunniuteriaraa Kussammiut siuarsimasuata. Uterluni siulliuffigaluarpaa. Anisittoorlugulu. Asasap utimut minimmut. Erik. Erik. Erik qummut. Qutsiakkut. Rookimut. Rookimut. Rooki. Mikinnginnami. Aammalu timik nukittorpasilluni. Atorluarnerusinnaagaluaraa soorlu. Suu. Kim Løvstrøm. Arsarluarnerani. Rooki periarfissamik tunineqangajalluinnarpoq, kisianni Kussammiut Jan Nielsen siulliuffigaa. Arsamik ingerlatsisinnaassavaat. Amos Rosbach. Sulu Hansenimut tunniuteriarnerani Eriup siulliuffigaa. Siuteroormiup. Qissiaq tunniusseriarnermini Ukuti tuniinnaraluarpaa, kisiannili Ukutip arsaq anisippaa. Minik. Asasaq. Arsamik illersuivoq Alapa. Alapa. Jan Nielsen. Qummut. Sikkut. Ai. Steven Skaae siulliuffigivaa. Steven Skaae siulliuffigivaa. Eqqissillunilu Jan Nielsenimut, Jan Nielsenip. Sikkut qummut. Ukutimut, Ukuti sukkasuumik saassussivoq. Ukuti aamma saamimminik ala iserteriaraluarpaa, Ukuti aamma saamiusorujussuuvoq. Aap. Ukuti assut ulorianarpoq. Ukuti assut ulorianarpoq, suu. Inuusuttunnguaq Pittak. Ukuti aamma qeqqanoorusussanngorpoq. Jonas Bak. Kuti. Kuteqqanernerani asasaq siulliuvoq. Inuutimut. Inuutit. Rookimut. Rookimut. Qanoriangaalli iluatsinngikkaat. Kussammiut siulliuffigivaat. Ilani assiissukkaluarpaa kisianni Eeriup siulliuffigalugu maannakkut siuteroq periarfissarsiorpoq. Amos Rosbach. Amos Rosbach. Aamma naallerneqarpoq. Peernaammik. Peernaammik. Peernaaq mianersoqqussummik tunineqarnikuuvoq. Suu. Aammalu massakkut. Aajuna Miniup. Illersoraluarpaa. Kisianni dommeri. Aalajangiutereersimagami mianersoqqussummik tuneqqinniarlugu taamaalilluni. Suu. Aappalaartumik, aappaluttumik tunineqarluni. Nummer 15. Bernard. Bernard. Aniartorpoq. Bernhard Simonsen. Simonsen, suu. Taamaalillutik minutsit kingulliit isikkanillit. Isikkaniliunngitsut. Siuterummi ataatsimik ikinnerullutik arsartussanngorput. Aamma unamminerup anornissaani taanna aalajangiisuugunarpoq. Suu. Qulinnaalluni anguniarnissaq. Måliminngaanniit pingasunik. Immaqa marluinnaagaluarpata ajornannginnerusinnaagaluarpoq. Kisianni pingasut målit. Suu. Unamminarput. Suu. Imaasereertorlu. Unammineq imaalereertorlu. Taakku. Ingerlanissaa utaqqivaat. Dommeri siggarnissaminut. Jan Nielsen. Nielsenip. Qeqqanuungaa Amos. Amos. Periarfissarujorujussuaq pissarsiarigaluarpaa. Målmandili eqquinnarlugu. Maannakkut suli Kussak periarfissarsiorpoq. Inuuteq. Inuuteq. Rookimut. Rookimut. Akulaallugulu aamma taakku isuanorluavippaa. Suu. Tunumoriaraluaraa Kussammiunit siulliuffigineqarpoq. Kisianni aamma. Siuterummi arpatasseriarneraluartoq. Steven Skade siulliuffigivaa. Aqagu ataasinngornermi nalunaaqutaq ataatsinut unammineq aallartissooq. Kussak siulliullutik arsassapput B-67-imut Nuumminngaanneersunut. Taakkua ataatsinut aallartissapput TV-kkut aammalu raatiukkut. Aamma nalunaaqutaq pingasunut unammineq kingulleq. IT-79 taavalu Siuteroq unammeqqissalluni. Aqagu nalunaaqutaq pingasunut TV-kkut aammalu raatiukkut aallakaatinneqassapput. Maanna Kussak talerpiata tungaatigut saassussivoq. Kuka. Kuka. Ii, målmandi annaallualaavippaa. Målmandi Ukutiuna. Ukutip. Ukutip. Iserteriaraluarpaa målmandilli annaallugu. Tassa soorlu oqareertunga unammersuarneq aatsaat aallartilaarami målit atorfissaarput tamarmik. Nalunaartoqartaqimmat unammersuarnerup ingerlanerani. Suu. Målit aalajangiisunnguussappata atorluaanerusoqartariaqaraluarpoq. Taamaappoq. Chancerparujuupput isinngitsorpassuit. Chancerparujuupput isinngitsut uani unamminermi. Aalajangiisunnguussappata målit. Aamma. Siuterummi aamma chanceminnik atorluaasimagaluarunik isertitaqarsimasinnaagaluarput. Suu, periarfissaqaqattaarnikuupput aamma taakkua. Kisianni aamma målmandilunnginnami tamarmik ukua. Suu. Målit marluk. Periataallaqqittunik målmandeqarput. Ukuti. Ukuti. Taaka. Talerpiata tungaatigut. Assut sukkavoq. Assorujussuaq aamma. Aamma. Målmandi aajuku pingasuullutik. Periarfissaqarlutik aammami tupinnanngilaq inuusuttunnguullutik misilittagassaminnik suli katersisut. Suu. Kisianni pisariaqarpoq aamma oqaloqatigileqalaartarnissaa taamaattut. Unamminerni angisuunik periataartoqartillugu. Suu. Tamakkua atorluarnissaat pisariaqartarami. Ukuti minutsit iluanni periarfissat marluk angisuut. Atorluanngitsoorpai. Maannakkullu hjørnertussanngorluni. Asasaq hjørnemi siulliukkajuppoq. Aamma portunaarneq ajoramikku. Suu. Lars Nielsen. Lars Nielsen. Kinguarsimasuusoq siuarsimavoq. Aamma apulittooqartittoqarnerat kingorna. Lars Nielsen. Iserteriaraluarpaa. Eerillu asserlualaavippaa. Eerilli asserlualaavippaa. Aamma taarsiussanngorput. Rocky anilerpoq. Rocky anilerpoq. Siutoormiut paarlaapput. Tassa atii nalusaratsigit ajoraluartumik. Suu, 68 trøjesa kiat normui asseqqagamikkit. Målmandi pinerlioraluaraa. Kisianni målmandi nammineq siulliuffigeqqippaa. Siumut iloruissaa. Aana Suulut. Søren Hansenip. Aatumut, Aatu iserteriaraluarpaa. Målilli qulaallugit. Tassa målmandi uani arriillisineranik takusinnaavarput arsaq akoriarnerani passakkaluaramiuk. Suu. Siulliuffigeqqillugu. Qujanartumik uteriiseqqikkami. Kuti tunineraannarluni siuteqarmiumik. Kuti sukkasoorujussuarmik saassussaqattaarpoq. Iluatsingajalluinnarpaam. Massakkut Kussammiut hjørnertussanngorput. Suu. Tassa Kuti sikiinnanngikkaluaruni aamma aatsaannguaq arsaq tungiminut ingerlasoq tunuinnaramiuk. Aamma imminut kamaateqqalaarnermut kinguneranik. Iluatsitsinngitsuulaarluni tunniuteriakkaminik. Suu. Kisianni soorlu eqqaarnikuunngilaq unammersuarnermi unammilluartoqartarpoq, unamminerluttoqartarpoq. Tamakku tamarmik inissaqarput. Aap. Jan Nielsen periarfissaatigami tunineraluarpoq kisianni niaqummikkumi qummuinnaartoorpaa. Aana arriillisinnerani. Soorlu. Takkuteriataarami. Takkuteriataartut. Suu, periarfissarujussuaq takkuteriataarami naatsorsuutiginngisaani. Suu. Massakkut Kutip qeqqanooriaraluakkani aamma iluatsinngilaa. Massakkut siuterukkut saamiata tungaatigut. Kisiannili aamma takterneqarlualaarpoq Elias Rosbach. Elias 17-iinnannguani ukiuli aamma akersuulluarpoq. Suu. Aatu, taakku annersimavoq. Naamik, Kukaana. Aa, Kuka. Kuka. Aamma Aatu aana. Aatu aana nimeqarpoq. Annillatsiarunartoq taakku. Kisianni nikueqqippoq. Suu. Massakkut siuteroormiut. Saassussipput. Iserteriarpaa aammalu målmandip annaallugu. Aamma iserteriaqqikkaluarpaa. Tassa periarfissaq marluk. Kussammiut uniinnarneranik. Suu. Periarfissaq marluk pigaluarpaat. Tassa dommeri siggarnissaa siggartinnagu uniinnartoqartannginnissaa pisariaqartarami. Massakkut siuteroormiut qeqqanoorilerput. Inuutip qeqqanoorpaa aqutsingaatsiaq målmandip siulliuffigalugu. Målmandi kisiannili aamma aporneqarami, målmandi aporneqarami. Kisianni Kussammiut periarfissaarput kontrarput. Kisianni Tassa frisparki sikkarneqarsimasinnaagaluarpoq kisianni Kussammiut periarfissaqariataaramik. Suu. Taamaalilluni arsarneq ingerlatinnaramikku. Kisianni aamma målmandia takanna nikuereerpoq annialaaraluarluni. Suu. Kimmip qutsiakkut ernerminut Aatumut Jannimut. Jannip talerpiata tungaatigut. Eqqissillutik Kussammiut massakkut arsaq ingerlaterusaarpaat. Aamma 88 minut målit pingasunut siuaqqallu akeqqatillu ataatsimik ikinnerusut. Taaka anillaapput, sukkasoorujussuarmik saassusseqqipput. Ei! Oi, Ukutip illortaani Suulut tuneriaraluarpaa. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Suu. Inuusuttuarannguit taakkua. Torrallangajavippaat. Suu. Aana Kuka. Kuka. Lars. Kuka. Ai, måli uniulaannguarlugit. Måli uniulaannguarlugit. Silataani misiliigaluarpoq. Feltip silateralaannguani. Aqagulu ataasinngornermi aggustip arfineq-aappaani nalunaaqutaq ataatsinut nammeqqaassapput Kussak 45 aammalu B-67. Pingasunullu unammineq kingulleq IT-79 Nuummeersoq aammalu Siuteru 43 Nanortalimmeersut unammissallutik. TV-kkut raatiukkullu taanna aallakaatinneqarumaarpoq taakku kampit marluk. Kussak periarfissarujussuaq pissarsiareqqikkaluarpaa. Kisianni aamma tassa atorluanngitsoorpaat. Suu. Assut atorluanngitsoorpaat siaarserpassuatik. Alapap. Ai. Løvstrømip pinerlioraluarsinnarlugu. Qisseqqinnaarluni arsami. Qisseqqinnaarluni. Ingerlatserujoor. Ilisarnaatigilluakkaminik. Suu. Qaangeraangamigit paanerujussuaq pissarsiariasaartartut oqaavaa. Kisianni aamma ajornartorsiutigilertoorsinnaasarpaa sukkasuumik tunioraatinngikkaangami. Suu. Ima sukkatigisunik ingammik arsartoqarlutik. Ilaa. Suu. Massakkut dommerip sivitsuutaa kisimi apeqqutaalerpoq. Suu, minutsit 90 ingerlareermata. Minutsit 90 ingerlareerput. Kussammiut anføreriat isertitseriaraluarpoq. Måli aamma uniorlugit. Siuteermiut umiartornikuunertik immaqa oqimaassutigilaarpaat. Tassa pinngitsooratik. Qutsingaatsiartukkut. Aamma umiarsuarmi maannakkut periarfissarsingajalluinnarput Lars Nielsenilli akimmisillatsiarnerani. Uummanimmat massakkut Siuteermiut saassussipput Inuuteq. Kussammiut. Utaqqisimavoq. Tassa anlajaalaartoorami. Suu. Utaqqeqqinnerulaaraluaruni aamma arpassamaarratiusannermut. Immaqa arlaat paantinngulaarluni pisimagaluaruni. Ungasiarujuk Inuuteq misilikkaluaqaa, kisiannili måli uniungaatsiarlugu. Sunamminnaavoq. Kussak Qasigiannguaneersoq ajugaavoq, isertitsisoralugit Kuka Lars Jeremiassen, Aqqalu Zeeb kiisalu Aatu Løvstrøm. Ullumi qujavugut aqagu ataatsinut unammisoqaqqissaaq. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.